Dewch i ni ddathlu a cefnogi busnesau bobl duon Cymraeg bob diwrnod o'r flwyddyn i dangos ein fod ni'n gwerthfawrogi y cyfraniad nhw i'n economi ni a'n cymunedau ni. Melanie Owen ydw i, a dwi'n perchennog busnes o Aberystwyth. Dwi'n gwybod bod yna heriau i bawb sy eisiau dechrau a rhedeg busnes, ond mae yna heriau unigryw i bobl o lleiafrif ethnig. Gan ei fod hi'n Mis Hanes Pobl Duon, dwi yma i ddathlu fy hoff busnesau yng Nghymru sy'n cael ei rhedeg gan bobl duon. Ond cyn i ni ddechrau, cofiwch, dylen ni fod yn ddathlu bobl duon a'i busnes nhw bob diwrnod o'r flwyddyn, nid jyst yn mis Hydref. Yr un cyntaf ydy Mianna Naturals. Mae fe'n brand Cymraeg sydd yn hyrwyddo gofal gwallt afro. Yn ein cymdeithas ni, mae gwallt afro yn cael ei trin fath o broblem sy'n angen cael ei ddatrys. Mae'r diwydiant cael gwared o gwallt afro werth biliynau o bunnoedd ar draws y byd, felly yn dydi fe'n ffantastig bod yna busnes Cymraeg sydd yn hyrwyddo ni i edrych ar ôl a caru ein gwallu fel mae fe'n naturiol. Gallech chi ffeindio nhw ar Instagram fel @mianna_naturals. Wrth gwrs, doeddwn ni ddim yn gallu creu y rhestr yma heb sôn i busnes lleol i fi yn Aberystwyth, a mae bwyd tŷ Mama Faye's yn arbennig. Os ydych chi wrth eich bodd gyda bwyd Caribiaidd, neu ydych chi eisiau trial am y tro cyntaf, Mama Faye's yw'r lle i fynd. Dwi'n hoffi bwyd fi mor boeth yma fe gallu mynd, ond os ydych chi ddim mor dewr, peidiwch y becso, mae Mama Faye's yn coginio i'ch blas chi. Edrychwch beth sydd gyda nhw ar gael ar Instagram @MamaFaye's. Mae Piazza Fashion Designs yng Nghaerdydd yn dylunio a creu y gwisgoedd traddodiadol Africanaidd mwyaf prydferth. Dwi'n caru gyd o'r lliwiau yna, a fyswn i wrth fy modd yn gallu gwisgo rhywbeth fel hwnna diwrnod i diwrnod, ond yn anffodus i fi, mae sefydd yn addas iawn ar y fferm, felly bydd rhaid i fi sticio i welys fi. Dydyn nhw ddim ar Instagram, ond gallech chi dod o hyd nhw ar Facebook o dan Piazza Fashion Designs. Yn ola, ond ddim y lleia, ydy Beauty Duty. Mae fe'n busnes sydd yn plethu gwallt a gwneud wigs i menywod dduon. Does na ddim lot o busnesau yng Nghymru sydd yn gallu gwneud hynny, ond mae fe'n rhywbeth sy'n mor bwysig i gofal gwallt afro. Dwi'n mynd os oes nesaf a dwi jyst yn gobeithio bod na ddim cyfrwng clo lleol. Dewch i ni ddathlu a cefnogi busnesau bobl duon Cymraeg bob diwrnod o'r flwyddyn i dangos ein fod ni'n gwerthfawrogi y cyfraniad nhw i'n economi ni a'n cymunedau ni.